Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo italawas ang napauluhan. Kinabaknang adin tumapukaw. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Awisan na kay Jabalayo? Una na, nagpasyara ko ni Jebalayo. Iso nga ita, si kamot ti awisa ki Jebalay. Tapno mamamuda kamot dagiti dadakal ko. Saan nga ta nakababain? Awan rumbang apagbainam. Nasingpat dagiti dadakal ko. Kasmatlakan ni tatang mo. Kasta ka di? Wan, ket ura ijay tanto balay nga aramidan ti project ta. Alang arod bong, no day tati ko nam. Manang Jane, napanan ka din ni Manang Hana. Napan ije balay da manong bong. Ije da kanon nga aramidan ti project da. Ay, kasta ka di? Wen, kasta tinako na itay ni Manang Hana. Ah, Manang, agbagay da manong bong kan Manang Hana. Sika talaga. Tila ibagbagam. Awan pa iti panunot ni Manang Hana. Ti makiayan-ayat. Gaputa agad adal pa'y laeng. Alahana, mangantapay. Adu ti insagana ni nanang amakan. Naimas ti loto ni nanang. Agyaman akbong, malagip ko lakit nga roday di nanang. Ha? Alahana, di ka nagliday. Madadal ti kinapintas mo. Ha? Sika talaga. Paspasablugan naklat ta. Ha? Saan mo't Talaga mo't napintas ka? Alakit di, manganta nga rudahan. Iti kasta, may tuloy tan ti aramidan ta. Naiturog mo't tan ni Hana dito'y sofa. Nalabit. Nabannog siguro. Kasanumot ngamin. Itay nalpas kami ang nagsasarita kadananang. Intuloy naman nga inaramid ti activities mi. Ay, sapay saan pa'y analpas. Tinasayaat. Siya kung ti mga ramid kadagiti daduma. Saan ko pa'y lang aririingan ni Hana? Tapno makaina na. Wanya, Jana, nasurutam ka di matlang tinsurok kan ka? Wan Manang, nasuruta kun Agpada kayo gayam ka ni Manang Hana analaing itim Saan mat Nalalaing lata ni Manang Hana. Aywan, apay nga awan pa'y lang ni Manang kat maluman. Amang ano inton madamdama sumangpet. Adan to day giant. Amang ano saan pa'y analpaster aramidan da ka ni Manong Bong. Sa bagay mo't kit di Alang arod, agluto akon itiin na poy. Tapno si daon tulaangan tilutuan ni tatang inton sumangpet. Sige Manang, ituloy ko pa'y nga rod ti aramidag nga assignment ko. Dituya kon salas. Iti kasta, malukatak adagos tiri daw, nung kasta sumangpet ni Manang Hana. Pasensya kan naiturog ko gayam. Saan ko pa ikit din na nailepas ti aramidag? No problem, Hana. Siya kung tinang ituloy. Nasayaat mo ta na iturog mo. Tigas ta, makaina na ka. Nakababain pa ikit din kan ka. Ay na, awan pagdanagam, Hana. Tinasayaat. Itulod kan. Ang mga nururayin da kan ijibalayo. Wan nga agpayso, malamat gaya man. Ang mga nakasangpot pa ikit din ni tatang ijabalay. Alang nga Rodan, itulod ka lang yan. Agpakada tapay, kadananang kang tatang. Saan ang maisina iti panunot ko ni Hana? Itay ko lang ang nakita ti pakabuklan na. Bayat ti panaturog na. Ay, talaga nakapimpintas ni Hana. Itaak lang ang makarik na iti kastoy. Agayatak ka din kan ni Hana. Hana anak,
Nagdara sa talaga ti panaglabas ti panawen. 5 atawan ti napalabas, sipod pimursay da dinanang yo. Wen nga rod tatang, kat maudi mo tan a semester ko daytoy. Agtor pusak ton. Wan anak. Kat agyam anak ta tinungpal mo ti karim. Alipasem ti kursom. Wen tatang, kat para kada kayo daytoy. No adapay la kumaday dinanang, naragragsak tayo kuma. May matangan namat kumati panagturpos ko iti kolehyo. Salabale, naragsak dahi tiyay. Gaputa arapap na matla nga makaturpos ka. Da kayo, kanag iti kakabsat mo. Alma, agturpusin ni Hana iti kolehyo, ket maawis tayong tukano iti balay da. Kastamot ti ko na ni Teresa kanyak itay. Isagsaga namin nga rudan ti sagot tayon to kanihana. Kasta aya, Wen, kat sigurado, magustuhan na ti isagot tayo kankwana. lakit di sana napili day nga anak ni Romeo. Basta nagtao di ti kaunggan tayo ti sagot tayo kenkwana, sigurado apakaragsakan na. Pudno dayta, kat dayta mo ti dayawak launay kanihana. Kat itatag turpusan, sapay kuma, tasaan latta nga agbaliw. Amumbong, nakaragragsakak. Gapo iti umadanin a panagturpos ta. Uray siya ka na. Ay na, makaturpos tamot langan. Ket, agyaman akan ka, Hana. Para iti anyabong. Ngamin, sikat tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno igad ko ti agadal. Ha? Apay matanak ko nam ti kasta. Una, gaputa uray adu apan nubok tinagdalanam. Bayat nga agad adal ta. Saan kasi mo ko? Wano, si Mardang hindi pa nagadal mo. Ket, dayawak day ta kinatibkar mo, Hana. Pudno ti ko nambong. Ado apan nubok tinagdalanak. Gaputa sipod pimusay day dinanang. Siya kung tinagbalin na katulungan ni tatang, amang igiya kadagiti kakabsat ko. Kat gapo iti day ta. Dayawon ka launay, Hana. Gaputa kinabaalam nga inggidan ti panagadal mo. Bayat at tultulungan mo't dagiti kakabsat mo. Manang Hana, Oh, Jane, ada ka di bagam? kayat kulat agyaman kan ka, manang. Agyaman? Para iti anya? Gapo iti kinasayaat mo akabsat. Sipod na ulila tayon iti ina. Sikan tinagbalin apan nakainami ka ni Jenna. Inaramid ko lang ang tirumbang ading ko. Ket ita, agturpos akon. Agsapulak iti panggadak. Iti kasta, matulungak ni tatang para iti panagadalyo. Ita ta nagturpos kan, Hana. Anya nga iti plano? Planok ti agsapul iti panggadak manang. Iti kasta, makatulong ak ni tatang. Para mat iti panagadal dagiti doa kakabsat ko. Ken bayat nga agtrabaho ak. Ag-review ak matan para iti board exam manang. Nasaya at date na plano. Ang saan ka nga taamarigatan? Saan mat siguro manang? Kabailak daytoy. Aramidak daytoy para kadagiti kakabsat ko manang. Talaga na idumduma ka akabsat, Hana. Man-manutikas kan ka. Naswerte dagiti kakabsat mo. Gaputa ipatpatag mo ita. Wan manang. Ngamin, kayat ko mat ama kaadal da. Iti kasta, pumintas mat ti masakbayan da. Husto day ta, Hana. Malagip ko lakit nga rod idinagsardengak nga agadal. Imbaglangan, tamaysa ka kadagiti ng kumbinsir kanya. Tapno ituloy kumanan ti agadal. Kakabsat, nang runa kadagiti padak nga graduar. Kan amin nga adda ita dito eh. Umuna ti amin, kayat ko nga yebkas tinalaos a panagyaman ko iti Diyos. Gaputan na tong palmatlangan ti arapap ko a makaturpos iti kolehyo.
Kan agyaman akmat. Gaputan ay tad kanyak daytoy nga oportunidad. Tapno ma-share ko dagiti nagbalin a kapadasak. Bayat ti panagadal ko. Ngamsakbay na. Kayat ko man payapagyamanan ti amak. Tasipod na ulila kami iti ina. Isun ti timakdar nga ina kan ama kada kami atalo nga agkakabsat. Tatang, agyamanak. Gapo iti kinaimbag nga impaay mo kada kami nga agkakabsat. Jane, Jenna, agadal kayo ang naimbag Kayat ko ang makaturpos kayo matiti panagadal yo. Namnamam dayta, manang. Agadal kami. Gaputakas iti kanayon yung nga ibaga ka ni tatang. Napatag ti edukasyon. Gaputa dayta ti armas tayo. Asumango kadag iti panubok. Wen ading ko, pudno dayta. Di kagdanag manang Hana. Agturpos kami mat iti kolehyo akaskan ka. Rumbang laang. Iti kasta, saan masayang dagiti sakripisyo may kanitatang amang paadal kada kayo? Wen manang, saan to amasayang? Gaputa igaed mi ti agadal. Gaputa day tamat lang ti kayat ni tatang. Kayat na, makapagturpos tayo amin. Manong Bong, adda ka mat? Un Jane, adda ka din ni Manang mo, Hana? Wen manong, adda dito ni Manang Hana. Oh, Jane, asino ka diti sa nga ili? Apay adi mo pastrikan. Ni Manong Bong ti sa nga ili, Manang. Oh, si Kamat Gayang Bong. Ala, sumrik ka. Dito'y tayo unag ngagsasarita. Un Hana, pudno tinangag mo. Ay ayatan ka. Kinapudno na. Nabayagan ang marikriknak daytoy. Ngamsaan ko lang ang naipudno kan kaidi. Gapot agad adal tapay lang. Kwabong. Ikanak pa'y kumaiti panawan. Di na kumaapuraan. Di ka agdanag, Hana. Saan ka nga apuraan amang sumbat kanyak? Tinapatag. Naibaga akong ti marikriknak para kan ka. Agyaman akbong. Katsapay ko tama ka uray ka. Una na. Nakasagana ak nga aguray. Agyaman akmanan. Kayat ko pa'y ngamin ti ag-focus iti panag-review para iti board exam. Barang makapasaak. Kat no bilang tadanton na talgad apang gadak. Tulungak to pa'y dagiti kakabsat ko iti panagadalda. Hana, anak, congratulations. May saka ka na giti nakapasay ti board. Maragsakan ak iti dayta tatang. Kat itata nakapasa akon. Agsapulak iti pag-applyak tatang. Sikat ti makaam mo, anak. Ngam ti kanayan ko nga ibaga, ha? Panawan mo ten tapno ti bagim ti panunutem. Napigsaak pa'y laeng. Kabaalak pa'y pagadalan na iti kakabsat mo. Amok dayta tatang. Ngam syempre, kayat kayo latatulungan. Iti kasta, saan kayo na marigatan? Pagyamanan kay ti dayta, anak. Talaga anak kasaysayat ka. Ket sapay ko matagtultuloy ti kasta akababalin mo, anak ko. Uwan tatang, namnamaan yu dayta. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserya tayo itaalawas anapauluan. Kinabak nang adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Peclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.